Coba berikan salam untuk tos satu dengan lain. Sungguh dahsyat kuasanya, luar biasa di dalam kehidupan orang-orang percaya. Sungguh dahsyat kuasanya, ya luar biasa. Oh. Hey, hey. Kuasamu, kemuliaan Tuhan telah turun, membawa kegerakan Allah untuk memegangkan gerejamu. Sungguh dahsyat kuasamu, amin. Kemuliaan Tuhan telah turun, membawa kegerakan Allah untuk memegangkan gerejamu. Hujan awan. Tuhan telah turun, membawa kegerakan Allah untuk memurnikan gerejamu. Sungguh dahsyat, sungguh dahsyat kuasamu, amin. Kemuliaan Tuhan telah turun, membawa kegerakan Allah untuk memurnikan gerejamu. Hujan awan. Karena hari pembebasan tercurah anggur yang baru. Hari ini hari pembebasan, belenggu dosa tadi pandangkannya, karena Roh Kudus, karena Roh
pasti pulang membawa berkah, pasti pulang membawa berkah Sama-sama, jangan jadi jemaat yang pasif. Mari para pemimpin, ya katakan. Allah bangkit, Allah bangkit, Allah bangkit. Tunjukkanlah, tunjukkanlah kuasa-Mu ya Tuhan, serahkanlah, serahkanlah musuhku, selamatkan. umatku, Allah siapa? Allah dahsyat kita telah kuduskan. Serahkanlah kekuatan-Mu ya Allah, Sama-sama bergerak. tunjukkanlah kuasa-Mu ya Tuhan, Serahkan. serahkanlah musuhku, selamatkanlah umatku, Allah dahsyat kita telah Allah bangkit. Allah bangkit. Ya. Bebaskan roh saudara. Umatnya. Allah siapa? Allah bangkit. Allah bangkit. Allah dahsyat. Allah dahsyat kita kuduskan. Allah dahsyat. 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 Yeah. Allah dahsyat. Yeah. Allah dahsyat. Amin. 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 Allah dahsyat. Kita tak kuduskan.
yala baba baba yala. Wonderful Jesus. Yesus yang luar biasa. Wonderful Jesus. Yesus yang ajaib. Wonderful Yesus Jesus. yang luar biasa. We appreciate you here tonight. Kami menghormati Engkau malam ini. We comprehend your presence. Kami merasakan We hadirat-Mu. thank you for your glory. Kami bersyukur untuk kemuliaan-Mu. And by faith we release the presence of the Lord Dan dengan iman kami lepaskan hadirat Allah that is in this all tonight to the city of Solo and to the nation of Indonesia. yang berada di tempat ini sekarang mengalir keluar memenuhi kota ini, memenuhi Holy dengan kemuliaan Father, Allah. Oh Bapa di surga, let your glory go across this country right now in the name biarlah of Jesus. kemuliaan-Mu terus mengaliri bangsa ini sekarang juga In di dalam Jesus' nama name. Yesus. Di dalam nama Yesus. In the name of Jesus, Di dalam nama Yesus. we decree a new day in the nation of Indonesia. Kami nyatakan untuk setiap bangsa ini, A new day. kami nyatakan sebuah hari yang A baru. new day of visitation of the glory of the Lord Sebuah hari yang baru untuk bangsa. Lawatan Allah atas bangsa. over this nation in the name of Untuk Jesus. bangsa ini di dalam nama Yesus. Right now, as the people of God, Sekarang sementara umat Allah as representatives of the kingdom of heaven, sebagai perwakilan kerajaan we surga, come together as one kami datang bersatu and bersama we take our place, taking authority over this nation. dan kami mengambil otoritas atas bangsa ini. We join hands together Kami bergandeng tangan bersama and we come against the prince of the world of darkness. dan kami datang melawan kuasa kegelapan. We come against and rebuke the spirit of wickedness in high places. Kami datang dan melawan segala kuasa setan di udara. And with the authority of God, Dan dengan otoritas Allah. because it says where the word of the Lord is, where the word of the king is, there is power. Karena dikatakan di mana ada firman Allah, ada kuasa Allah. So with the word of the king, Dan kami megang kuasa firman Allah. with the word of the king, Kami mempunyai firman Allah. we command the power of darkness, the power of wickedness to back out from Indonesia. Sekarang From kami today, perintahkan semua kuasa kegelapan, kuasa In the setan name of mundur Jesus. dari bangsa Indonesia di in the dalam nama name of Yesus. Jesus. Di dalam nama In Yesus. the Di name dalam of nama Jesus. Yesus. Haleluya. Father, Bapa, you said in the end time, the mountain of the house of the Lord Engkau katakan pada akhir zaman bahwa di dalam rumahmu shall be exalted above all mountains. akan ditinggikan melebihi segalanya. Now we decree that the church of the Lord in Indonesia, Dan kami nyatakan saat ini bagi gereja Tuhan di Indonesia, with the spirit of faith, we decree it shall be exalted above every mountain, every name, every authority in this country, in the name of Jesus. dengan iman, dengan roh iman kami nyatakan bahwa gereja Tuhan akan diangkat, ditinggikan di atas segala gunung yang ada di bangsa Indonesia demi kemuliaan Allah Bapa. Kakosoto bakaranda, ikababaside boso. And Father, Dan Bapa, I ask you tonight aku minta Engkau malam ini to so much exalt and promote your church, untuk mengangkat gerejamu, so much that you will cause that the law and authority and power will go forth from Zion. yang begitu luar biasa sehingga gerejamu akan bergerak dengan kuasa dan dengan otoritas yang luar biasa yang In daripadamu. the name of Jesus, Dalam nama Yesus, we decree that this church will arise to the place where it would decree things in this nation and it would come to pass. kami nyatakan bahwa dengan kebangkitanmu Tuhan, kebangkitan gerejamu itu juga kebangkitan bangsa negara ini. Your church will no longer be second-hand citizens.
Kami bukan lagi warga negara kelas 2. It will no longer be secondary. It will be force and head in this society. Kami In the bukan name of lagi Jesus. kelas 2 minoritas, tapi kami akan menjadi yang pertama, yang terutama di negara ini di dalam nama Yesus. Oh Haleluya. Lord, Oh Tuhan, send your fire to the church of Indonesia. Tuhan berikan apimu saat ini bagi gereja Tuhan di bangsa ini. We release the fire of God upon every pastor, every leader, and every representative present this week. Kami lepaskan kuasa Allah kepada setiap pemimpin, setiap gereja Tuhan di Indonesia. Father, as your apostle, Bapa, sent by you, Bapa, seperti yang rasulmu katakan dengan rohmu. Bakasadabo, Bakala, Akarabato Kosobodaya, Agarabidende, Boto Baradanto. Now with the authority that you have washed upon me, I decree that this shall be a new day, the beginning of a new day for this nation. Dengan otoritas yang engkau sudah berikan kepada hambamu, aku nyatakan bahwa hari ini adalah awal yang baru, hari yang baru bagi bangsa ini di dalam nama Yesus. Let your light Biarlah terangmu so much shine upon your people yang bercahaya dengan luar biasanya atas that umatmu, nations and peoples will run to them. sehingga bangsa-bangsa dan negara-negara akan mencari mereka. Let your glory so much descend and be visible upon them, Biarlah kemuliaanmu itu turun dengan nyatanya di tengah-tengah mereka. that every kind of darkness in their society will be defeated in the name of Sehingga Jesus. semua kuasa kegelapan di tempat mereka akan dihancurkan di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Let a new Haleluya. hunger come upon your people. Biarlah kehausan, kelaparan yang baru Let ada a atas new umat. zeal for the Lord descend Biarlah ada upon them. api semangat yang baru di tengah Let a umat. new grace and a new power dimension come down. Biarlah ada kekuatan dan anugerah yang baru In the mengalir name of Jesus, di Lord. dalam nama Tuhan Yesus. Cover us like a blanket. Blanket us with your power. Biarlah saat ini pengurapanmu itu yang memanteli kami Tuhan. Release Saat ini. your anointing to be visible upon your people. Biarlah lepaskan urapanmu di tengah umatmu secara nyata saat ini Tuhan. Oh Father, Oh Bapa, Kebosata, Hakababosobo. Oh, by your spirit we decree explosion, explosion, explosion in the ministry of everybody that is present this week in this conference. dengan kuasa namamu Tuhan, kami nyatakan Oh, yes. ledakan, ledakan, ledakan terjadi di dalam hidup setiap orang yang ada di sini pada minggu ini. Spirit of the Lord, Oh Roh Allah, Spirit of the Lord, Roh Allah, Spirit of the Lord. Roh Allah. Oh, take over this conference now. Oh, ambil alih kami Oh, semua. take over this conference. Ambil alih acara ini Tuhan. Take over. Ambil Take alih. over. Ambil alih. Take over, Master. Ambil alih saat ini Tuhan. We give you praise. Kami berikan segala We pujian. give you honor. Kami berikan hormat. We give you all adorations. Kami berikan segala You are kemuliaan. worthy to be praised. Engkau yang layak dipuji. Your name be exalted above all names. Namamu ditinggikan di atas segala nama. All over the nations of the earth. Di seluruh bangsa-bangsa di dunia. You are Lord. Engkaulah Tuhan. Your supremacy is beyond doubt. Tuhan, kekuasaanmu itu ternama And we reverence you di semuanya. in Jesus' name. Di dalam nama Yesus. And all the people of God Dan say, saudara semua katakan dengan keras. give a shout of victory to the Lord. Berikan tepuk tangan yang paling meriah. Haleluya. Shout hallelujah. to Serukan him. haleluya. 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 Oh yes, hallelujah. Serukan haleluya. Haleluya. Oh yes. Lebih keras lagi haleluya. Oh hallelujah.
Welcome to this wonderful place. Selamat datang di tempat yang luar biasa ini. We cannot deny the presence of the Lord in this place, isn't it? Kita tidak bisa, saudaraku, untuk tidak mengatakan bahwa hadirat Tuhan sungguh-sungguh ada di tempat ini, bukan? And I wanted to invite Pastor Obaja. Dan saya ingin mengundang Pastor Obaja. Your wife is not aligned? Istri Anda ada di sini? She cannot get inside. Don't worry about it. Leave her. Let them leave her. Don't worry about it. Nggak masalah. It's okay. Thank you. Terima kasih. In the name of all the participants. In Atas the name of nama all the semua participants of this peserta conference. konferensi ini. And in the name of the believers all over the world. Dan atas nama semua orang percaya di seluruh dunia. Especially from Europe, the people I represent. Secara khususnya dari Eropa, di mana saya mewakili mereka. And, you know, I hope people will understand this very well, but this is the truth. As an apostle of God, Saya harap saudara semua bisa mengerti ini, tapi sungguh ini yang saya rasakan sebagai rasul dari Allah. and as a general in the army of God, Dan sebagai jenderal di dalam tentara Allah, I want to give a salute to you. saya ingin memberikan rasa salut hormat saya kepada Anda. And to your wonderful wife, Dan juga kepada istri Anda yang tercinta. I want to give a salute to Saya you. ingin memberikan salut juga kepada Anda. Now I'm saying this as someone that has built as someone who has built a great church myself. Saya mengatakan ini sebagai seseorang juga yang sudah membangun sebuah gereja yang besar. I'm giving a salute Saya to memberikan acknowledge everything you've been doing. Saya memberikan rasa hormat, salut ini terhadap segala sesuatu yang sudah Anda kerjakan. You have done us all in the body of Christ proud. He is Anda sudah membuat kami semua di dalam tubuh Kristus sangat bangga. not, you've done me proud as your colleague in the Lord, Dan saya juga sangat bangga sebagai kawan sekerja Anda di dalam Tuhan. as a co-commander in the army of the Lord. Sebagai sesama komandan di dalam tentara Allah. You have done me proud. Anda membuat saya sangat bangga. You have so much impressed me by your festivity and the opening. Anda sudah membuat saya sangat terkesan dengan semua acara pembukaan The ini. service of your people, Pelayanan dari umatmu. the way they had been treating me for 2 days now. Bagaimana keramahan Anda memperlakukan saya selama 3 hari di That sini. I wish Dan saya berharap to let you know untuk bisa memberitahu Anda. that I will talk about you Dan saya akan everywhere I go from today. saya akan menceritakan mengenai Anda dimanapun saya pergi. And about what the Lord is doing in Indonesia. Dan mengatakan mengenai apa yang Tuhan kerjakan di bangsa ini. You have made me to fall in love with your nation. Anda sudah membuat saya jatuh cinta kepada bangsa negara Indonesia ini. Yesterday, Kemarin in the second service, you remember the Lord gave me a word of prophecy. Kemarin dalam ibadah yang kedua jam 9 yang minggu kemarin, Tuhan memberikan kepada saya sebuah perkataan nubuatan. And I so much thank God that it was yesterday before I saw today. Dan saya Before I sangat saw this bersyukur kepada global. Tuhan. Tuhan memberikan nubuatan itu kemarin, bukan hari ini sewaktu saya melihat sesuatu yang luar biasa ini. So God said, tell them that the influence of this church is going to be much more greater than the size of it. Tuhan mengatakan kepada saya bahwa pengaruh gereja ini akan jauh melebihi kapasitas ukuran jemaat gereja ini. Although this is a big church on its own, Meskipun memang gereja ini sudah merupakan gereja yang besar, but the impact and the influence is going to be even much greater all over. tapi dampak dan pengaruhnya akan jauh lebih besar lagi. And the interesting thing about that is that the influence of this city is going to be much greater than Solo, much greater than Indonesia, beyond this nation.
your power, your influence, your authority is going to be above and beyond the authority and the influence of your country. Bahkan saudaraku, pengaruh dari kota ini akan jauh melebihi kota ini sendiri, jauh melebihi bangsa negara Indonesia ini, dan ini akan memberkati bangsa-bangsa. Pengaruh, dampak yang Tuhan berikan jauh melebihi kapasitas Anda. And you remember I said, dan Anda ingat saya juga mengatakan, a time will come, ada waktu akan tiba, the officials, the government officials, di mana pemerintah will see what we are saying. Akan melihat sekarang yang kita lihat. In between now, in less than 10 years time, mulai dari sekarang dalam waktu kurang dari 10 tahun. I know it's something like that is happening already. People are recognizing the church, but what is going to happen is saya tahu bahwa memang sudah mereka mulai mengenali gereja ini, tapi yang saya ingin katakan adalah what is going to happen is that the government is going to come to say thank you, just like I've said, and is going to confirm it with a written certificate, a note of thank you. Pemerintah bangsa ini akan datang dan kemudian memberikan ucapan terima kasih kepada Anda, dan mereka juga menuliskan sebuah sertifikat penghargaan ucapan terima kasih kepada mereka. It's going to be written down. So will you hold your hands? Jadi tolong pegang tangan. You are one of them too. Yeah. Yeah. So I bless you. Jadi saya ingin memberkati Anda. I in the name of Jesus, I'm telling you, I am proud of you. You know, God is in me. So God is telling you the same thing. Ya, saya di dalam nama Yesus mengatakan saya sangat bangga kepada Anda. Dan karena Tuhan di dalam saya, Tuhan juga mengatakan hal yang sama kepada Anda. So this day receive a thank you from your Father. Jadi hari ini adalah hari ucapan terima kasih dari Bapamu yang di surga. All of you, 3 of you. So Father, in the name of Jesus, jadi Bapa di dalam nama Yesus, I honor your servants. Aku hormati hambamu. And I ask for a double honor to dan come upon aku them. minta hormat yang double porsi untuk hambamu. With the honor that you have honored Jesus. Dengan hormat yang kau berikan juga pada Yesus. The Lord Jesus himself asked that you will honor, that the way you have honored him. Tuhan Yesus sendiri berkata, mintalah untuk supaya Tuhan juga menghormati. Now this hour, nah jam ini, waktu I ask for that same honor. dan aku minta untuk Now penghormatan I ask for that same honor to come upon aku you. minta untuk penghormatan And itu. I declare and I proclaim it. Dan aku nyatakan, aku deklarasikan. A honor that is beyond your age and your strength and your limitations. Hormat yang akan melebihi kekuatanmu, umurmu dan kemampuanmu. A honor that is beyond your understanding and your wisdom. Hormat yang melebihi dari Yes. hikmatmu, dari pengertianmu. Father, bestow it upon them. Bapa, limpahkan di atas mereka. Let it come now. Biarlah datang sekarang. In Jesus' name. Dalam nama Yesus. And upon you too. Dan juga atas Anda juga. We thank you for it. Kami bersyukur. We receive it. Kami terima. And we are grateful. Dan kami bersyukur. In Jesus' name. Dalam nama Yesus. I love you, brethren. Dan saya And sangat I'm proud mengasihi of Anda. you. Thank you. Thank you. Yeah, have your seat, everybody. Bisa duduk semuanya. Oh, I want to say thank you to all the, worship participants. I mean, all the worshipers. Dan saya ingin mengucapkan terima kasih untuk seluruh tim musik pujian penyembahan ini. And I want to say thank you to all the, the people who have performed, all the performers, all the Dan juga people who have semua orang yang terlibat di dalam kreatif ministry ini. all the dancers and Semua dancer, penari. I felt like bringing my whole church here. Saya merasa bahwa gereja saya sendiri seperti ada di sini. I am blessed and I am impressed. Saya sangat diberkati dan saya sangat terkesan. Yeah, very good. Sangat luar biasa. Very good. Spirit. Roh yang sangat luar biasa. In the last 1 year, I've been
to about more than 17, maybe 20 countries in the last 1 year. I've been Dalam to about 1 20 tahun countries terakhir in the ini world. saya sudah berkeliling paling tidak 20 negara. And I would say that you have now become one of my favorite countries. Dan saya harus katakan sekarang ini Indonesia menjadi salah satu negara yang paling favorit bagi saya. I just love you, and it's because of this wonderful church. Saya sangat mengasihi Anda bagi gereja ini juga. So glory to God for building this church here. Jadi sungguh kemuliaan bagi Allah karena sudah membangun gereja ini. Yeah, wonderful church. Gereja yang luar biasa. Everybody wanted to discourage me from coming. Yeah, from coming. Banyak orang yang mencoba untuk menghentikan saya datang ke tempat ini. Because the believers who are supposed to be believers in Jesus are full of belief in Osama bin Laden and Muslims. Karena orang percaya yang seharusnya percaya kepada Yesus, kok bisa-bisanya mereka percaya pada Osama bin Laden. They believe more in the threat of religion and religious falsehood than in Jesus and the power to protect. Mereka lebih percaya kepada ancaman dari agama tertentu kepada Yesus. But I thank God I came. Tapi kita bersyukur bahwa akhirnya saya juga datang ke tempat ini. Well, your nation is one of the securest I've seen. Most Bahkan secure. kalau saya bisa katakan negara Anda adalah salah satu negara yang paling aman di dunia ini. Yeah. Haleluya. Because when you move in the glory of the Lord, you are secured. Karena sewaktu Anda berjalan di dalam kemuliaan Allah, Anda aman bersama dengan Tuhan. Haleluya. And I've been telling Pastor Jonathan that I had not needed to struggle since I've been here. The presence of God seems to be present everywhere. Dan saya juga sudah mengatakan pada Pastor Jonathan bahwa hadirat Allah sungguh sangat kuat ada di tempat ini sehingga saya tidak mengalami pergumulan lagi di dalam alam roh. Yeah, because it means this is a good church. You work very well, you labor very well, and you have prepared yourself adequately for the presence of God to be easily attainable. Karena gereja ini sudah menyiapkan dirinya, sudah mempersiapkan segala sesuatunya sehingga sangat mudah bagi kita untuk masuk di dalam hadirat Allah. So let's give the whole membership of this church a round of applause. Jadi mari kita berikan for that. tepuk tangan kepada seluruh anggota gereja ini. Before I go ahead, I wanted to say and appreciate something to the people outside the hall, just appreciating them that you are able to take that pain to sit outside. Jadi sebelum saya melanjutkan khotbah saya ini, saya juga ingin memberikan penghargaan kepada orang-orang yang duduk di luar sana. Anda sungguh luar biasa. And God is going to minister to you too. Dan Allah juga akan melawat Anda yang ada di luar. So don't feel deprived at all. Jadi jangan merasa tersisih sama sekali. And for you to know that the Lord is just with you there as He's with us, God wants me to minister to some of you right now. Dan supaya Anda tahu bahwa Tuhan juga akan melawat mereka seperti Tuhan melawat kita yang ada di tempat ini. Bahkan sekarang ini Tuhan menyuruh saya untuk melayani salah seorang yang ada di luar sana. Now the Lord is showing me a family, a lady in particular, that is concerned about a child who is not really small but above 10 years old. I think he's 13 years old but still goes to toilet. No, what do you call it? Still urinates in the night when he sleeps. Instead of, urinates. Iya. Jadi ada sebuah keluarga di sana yang sedang bergumul dengan salah satu dari anaknya yang mungkin sudah berusia sekitar 13 tahun. Dan sayang sekali anak ini kalau malam tidur masih ngompol, saudaraku, maaf. I want you to just appreciate it by raising up your hand wherever you are outside the hall. Kalau Anda ada di luar, angkat tangan Anda dimanapun berada. And the anointing of the Lord is coming upon your hand right now. Dan urapan Allah sedang turun ke atas tanganmu sekarang juga. When you come home, you place that hand upon that baby and you command it to stop. That problem to stop. Dan waktu engkau pulang, maka engkau bisa tumpangkan tanganmu atas anakmu dan masalah itu akan berhenti. And another person God is ministering to right now. Ada juga orang lain yang Tuhan sedang layani sekarang. Is someone that doesn't have taste
when you eat, you don't feel your taste because of the problem you have in your tongue. Karena masalah dengan lidah Anda, waktu Anda makan, maka Anda tidak bisa merasakan makanan yang Anda makan itu. So God is healing that thing now. If you place your finger upon your tongue, just receive your healing. Kalau Anda mau letakkan jari Anda di lidah Anda, sekarang juga Allah akan menyembuhkan Anda. And in this hall, this side of the hall, Dan pada bagian ini, di dalam ruangan ini, there is someone who has problem, who has been taking injections. ada seorang yang sudah masalah, mereka sudah kayak diinjeksi gitu. And as a result of that injection, you've Dan been having some problem with your blood, with some part of your blood. Dan karena injeksi tersebut, maka Anda mengalami masalah dengan darah Anda. And God wants to minister to you. Dan Allah ingin melayani Anda. So just place your hand on yourself. God is touching you right now. Jadi tumpangkan saja tangan Anda pada diri Anda. Allah sedang menjamah Anda. There is someone also in this hall, almost looking at me, opposite me, Dan- and you are having this problem on your knee, and it's like either you've bandaged the knee or you are planning to go and wrap it up with a bandage. Jadi ada seseorang juga yang ada di ruangan ini, ada di dekat sana itu, mengalami masalah dengan lututnya. Anda I think mungkin, it's the left knee, I suppose. saya pikir itu adalah lutut yang sebelah kiri. Yeah, and God is healing that person. You will not need to use that bandage again, you know. Dan Anda mengalami masalah, Anda harus pakai kayak apa, pegangan gitu. Jadi sekarang juga Allah akan menyembuhkan Anda. Yeah, and there are a couple of ladies that are having growth, some different sizes of growth in their breast. You know, some on the left, some on the right. God wants to heal them. Dan ada You know, beberapa wanita di sini, Anda mempunyai tumor yang ada di payudara Anda, mungkin ada di sebelah kiri atau kanan. Saat ini juga Allah menyembuhkan Anda. In fact, let them, everybody I mentioned, I want you to stand up. Sekarang semua orang yang tadi saya sebutkan, coba bangkit berdiri. You know I've mentioned your problem. Just stand up. Kalau saudara tahu saya menyebutkan masalah Anda bangkit In the berdiri. hall or outside the hall, it doesn't matter. Bahkan di dalam ruangan ini atau di luar ruangan ini, nggak peduli. Saudara jangan malu karena saudara akan menerima kesembuhan Tuhan. Saudara bangkit berdiri. Because I will minister, I will pray for you more Dan definitely. karena saya sedang melayani Anda, saya akan berdoa bagi Anda. Now there are ladies that are having also some different situations with their, gynecological problem, that is like a female problem. Ya. Jadi ada juga beberapa wanita di sini yang mempunyai masalah. Ini masalah wanita, saudaraku. Someone is having this attack each time they have menstruation. You know what is menstruation? Yeah. Yeah. So when they have menstruation, they are knocked off. It's like they go through a lot of pain and all that, and Yeah. a lot of weakness. So God wants to remove that problem. Jadi waktu saudara sedang haid, wanita ini, Anda mempunyai rasa sakit yang sangat luar biasa. Allah ingin menyingkarkan rasa sakit itu. And another person is having, I'm sorry for that, but it's like some kind of growth, and that growth is inside the female part of the body, and you are afraid it is going to burst, Ya. but it's not going to. God is going to heal that. Ada juga wanita di sini yang mempunyai benjolan, itu kayak di dalam, saudara, mungkin kayak di rahim, di dalam perut sini. Saudara takut bahwa benjolan itu akan menjadi semakin besar, berkembang, bertumbuh semakin besar. Just Tapi Allah let them stand up, Tapi- keep on standing until I pray for them. Tapi itu tidak akan terjadi karena hari ini Allah akan menyembuhkan Anda. Tadi semuanya yang sudah saya sebutkan, jangan duduk, tetap bangkit berdiri. Tadi yang sudah saya sebutkan semuanya. Saudara yang saya sebutkan yang mau menerima kesembuhan sudah bangkit berdiri. There is someone also that's having problem with his liver. God is healing that liver. Let them stand up. Ada seseorang juga di sini yang mempunyai masalah dengan levernya dan Allah sedang menyembuhkan lever Anda dimanapun Anda berada, bangkit berdiri. Now, a couple of people are having headache attack as a result of traveling long. You started having headache right now. God wants to remove that headache. Ada beberapa juga di sini karena Anda sudah menempuh perjalanan yang sangat jauh, maka Anda mengalami masalah kayak pusing. Jadi kayak pusing di kepala, sakit di kepala. Tuhan juga akan menyembuhkan Anda. Anda bisa bangkit berdiri. This is interesting.
But a lot of people might feel like coughing now, which is normal, because the anointing is working. Sometimes in my ministry, when sickness is going out of you or something, you feel like coughing. So it's good. Go ahead and do it. You understand what I'm saying? You know, they will feel like they will not be able to hold themselves up, but it's okay because God is, taking something out of them. Iya, saya merasakan bahwa banyak dari saudara yang mulai You don't need to cough if you don't feel like. Jadi ada beberapa dari saudara yang rasanya ingin batuk-batuk gitu. Karena ada sesuatu, enggak masalah saudara, kalau perlu batuk saja, tapi kalau enggak perlu jangan batuk, nanti ganggu juga ya. Kalau perlu batuk karena Allah sedang melayani Anda. Don't do it by yourself. Don't do it. Jadi jangan lakukan sendiri sekadar batuk-batuk gitu. Jangan ya. Jadi kalau memang itu karena perlu batuk, sudah batuk karena Allah sedang melawat Anda. All right. Now there's someone that is having this serious problem in the waist, because your bone with a waist bone is really it's not standing right. So God wants to heal that. Ada juga di sini di antara saudara yang mempunyai masalah dengan pinggang saudara ya. Jadi saudara kayak susah sekali untuk bisa berdiri dengan benar. Ada sesuatu yang tidak beres di dalam pinggang saudara. Tuhan juga ingin menyembuhkan saudara. Saudara bisa bangkit berdiri. Yeah. Other people are having problems just behind their shoulder, just underneath the shoulder like this. Jadi ada juga orang-orang di sini yang mempunyai masalah pada bagian pundak mereka, kayak di bahu mereka, ada di sekitar sini. Saudaraku bisa bangkit berdiri juga. We are here for a church growth conference. Kita di sini, everywhere Jesus comes, church growth and everybody get healed. kita di sini, saudaraku, untuk konferensi pertumbuhan gereja juga. Dan saya percaya waktu pertumbuhan gereja terjadi, Yesus datang, maka sakit penyakit juga akan sembuh. So it's alright. Because Jesus brings fullness of everything. The fullness of everything. The fullness. Oh ya, karena Yesus akan memberikan kepenuhan dari segala berkatnya, lawatannya. It brings the fullness of everything. Yesus akan memberikan kepenuhan dari segala sesuatu. So if I did not mention your situation, Jadi you must know a principle about the word of knowledge. Jadi kalau saya tidak menyebutkan semua detail dari permasalahan Anda harus mengetahui prinsip mengenai karunia marifat, karunia pengetahuan ini. The principle that God uses to govern word of knowledge is that if He says, if I mention your neighbor and I know his problem in detail like that, be sure I know yours too, and I'm ministering to you just the same. Dan dalam prinsip karunia pengetahuan ini, Anda bisa mengerti kalau saya oleh karena Tuhan bisa mengetahui masalah orang yang ada di sebelah Anda, tapi saya tidak menyebutkan masalah Anda juga harus menyadari bahwa Tuhan bisa mengetahui masalah Anda juga. Yet I would still like to mention someone that is having that kind of problem I said yesterday, going to the toilet, and what do you call it, pile. Yeah, going to the toilet. And when you couldn't go to the toilet but nothing comes out and it gives you trouble. Oh iya. Jadi ada juga di sini di antara saudara yang mempunyai masalah dengan ambeien ya. Jadi saudara kalau ke toilet ngerasa enggak itu ya sudah tahu ambeien, saudara juga bisa bangkit berdiri. Enggak enak jelasin. So if you need some kind of touch from the Lord, just place your hand on yourself. Dan sekarang kalau saudara mau Tuhan jamah saudara, tumpangkan tangan saudara pada bagian yang sakit. But if I mention your situation, tapi kalau saya sebutkan masalah situasi Anda, that means you are 100% sure of being healed. Itu berarti Anda tahu secara pasti 100% Anda disembuhkan oleh Tuhan. Father, in the name of Jesus. Bapa, di dalam nama Yesus. You are here tonight. Engkau di sini malam ini. We can hear from you. Kami bisa mendengar darimu. And we want to hear more from Dan kami mau mendengar lebih lagi darimu. Master Jesus. Tuhan Yesus. I ask that you will dominate and invade this congregation. Aku minta engkau mendominasi dan engkau menguasai jemaat ini. Both inside and outside, take over. Baik yang ada di dalam maupun di luar, ambil alih Tuhan. Make the hearts of your people to be receptive. Biarlah hati dari umatmu ini terbuka, menerima. And let your word
be so sharp like a two-edged sword coming from heaven. Dan biarlah Tonight. firman-Mu ini setajam pedang bermata dua yang datang dari surga In the menjamah name mereka. of Di Jesus. dalam nama Yesus. Reveal yourself. Nyatakan dirimu sendiri. O word of God. Oh firman Allah. Reveal yourself. Nyatakan dirimu And sendiri. break through every marrow and every imaginations of man. Dan terobos setiap imajinasi manusia. Break through every bones and mentality of individuals. Terobos setiap mentalitas kepercayaan setiap pribadi. And let that word come to quicken us tonight. Dan biarlah firman-Mu datang dan memberikan And terang kepada kami. let your word come tonight to make us alive. Dan biarlah firman-Mu datang malam ini In membuat the mereka hidup. name of Di Jesus. dalam nama We Yesus. thank you, Master. Kami bersyukur Tuhan. In Jesus' name we pray. Dalam nama Yesus kami berdoa. And all the people of God say, Semuanya katakan. yeah. I'm talking tonight on the topic, Dan malam ini saya bicara di dalam topik redeeming our land. membebaskan negara kita. Redeeming our land. Membebaskan negara kita. Redeeming our land. Membebaskan negara kita. So your land, Jadi if you negara live Anda. in Indonesia, is Indonesia. Jika Anda hidup di Indonesia, Oh, yes. negara Anda Indonesia. Or your city, the city you come from, maybe Jakarta or Solo. Mungkin negara kota di mana saudara datang, mungkin dari Jakarta atau Solo Or Taiwan, atau or Taiwan, Hong Kong, or Kong, Singapore. Singapura. So you're redeeming our land. Jadi Anda membebaskan negara Anda. I would like us to go to the book of Genesis, Jadi mari kita buka kitab Kejadian chapter 3. pasal yang ketiga. We'll be reading from verses 17 to 18. Kita akan membaca dari ayat yang ke-17 sampai 18. Then to Adam he said, because you have heeded the voice of your wife, and have eaten from the tree of which I commanded you, saying, you shall not eat of it, cursed is the ground or the land for your sake. In toil you shall eat of it all the days of your life. Both thorns and thistles it shall bring forth to you, and you shall eat the herb of the field. In the sweat of your face you shall eat bread, Kejadian 3 till you return to the ground, for out of it you are taken, for dust you are, and to dust you shall return. Kejadian 3 ayat 17 sampai ayat yang ke-19. Lalu firman-Nya kepada manusia itu, karena engkau mendengarkan perkataan istrimu dan memakan dari buah pohon yang telah kuperintahkan kepadamu, jangan makan daripadanya, maka terkutuklah tanah karena engkau dengan bersusah payah engkau akan mencari rezekimu dari tanah seumur hidupmu. Semaduri dan rumput duri yang akan dihasilkannya bagimu, dan tumbuh-tumbuhan di padang akan menjadi makananmu. Dengan berpeluh engkau akan mencari makananmu sampai engkau kembali lagi menjadi tanah, karena dari situlah engkau diambil. Sebab engkau debu dan engkau akan kembali menjadi debu. Amin. Now, one of the consequences of the fall of man or of sin is Jadi salah satu akibat dari kejatuhan manusia pada dosa adalah that God cursed the land for the sake of man. He cursed the ground. bahwa Allah sudah mengutuk tanah itu. Tadi judulnya membebaskan negara itu sebenarnya membebaskan tanah. Allah sudah mengutuk tanah tersebut karena dosa manusia. Now, you see that in the second part of verse 17, it says, cursed is the ground for your sake. Dikatakan di dalam ayat yang ke-17 yang bagian B, dikatakan maka terkutuklah tanah karena engkau. And it says, in toil you shall eat of it all the days of your life. Dan dikatakan dengan bersusah payah engkau akan mencari rezekimu dari tanah seumur hidupmu. Now, what that implicates is Apa itu artinya? that
You know, when we talk about a land, we're talking about nations, countries. Like, because when you talk of Rusland or Russia, you talk about the land where Russians live. When you talk about Germany, Deutschland, you talk about the land where Germans live. You know, and all that. Ya, jadi waktu kita berbicara mengenai tanah, itu sesungguhnya juga kita bicara mengenai negara. Seperti kalau tanah kita ada di Indonesia, itu juga Indonesia. Kalau kita di Taiwan, itu berarti tanah kita di Taiwan. Yeah, so it means that when God said, "Cursed is the land or is the ground," the whole earth was cursed. All the nations of the earth came under a curse of the land. Jadi sewaktu Allah berkata, terkutuklah tanah ini karena engkau, sesungguhnya seluruh tanah di dunia ini sudah terkutuk. And the implication of that was that in verse 8, the land or the earth was supposed to bring forth thorns and thistles. Dan akibatnya pada ayat yang ke-18, yaitu tanah tersebut akan mulai menghasilkan semak duri dan rumput duri. So in our modern language, what will thorns and thistles mean? Dan di zaman kita ini kita juga menghadapi semak duri dan rumput duri. So thorns and thistles are things that make life difficult. Dan semak duri dan rumput duri ini yang membuat kehidupan kita menjadi sulit. Thorns are things that don't make life easy for you. Semak duri ini menyebabkan hidup kita ini tidak mudah lagi. If you have ever visited a bush or a forest and you walk amidst in the middle of thorns and thistles, you feel very uncomfortable. Kalau saudara pernah berjalan di tengah hutan dan saudara berjalan melewati semak duri ini, maka saudara tidak akan merasa nyaman. So after the Lord released that curse, the whole earth and life itself became difficult. It became difficult for man to live on earth, on the land. Sewaktu Allah itu melepaskan kutuk tersebut, maka kehidupan ini sudah menjadi sukar bagi manusia yang hidup di atas tanah tersebut. And it does not depend on where you live. Dan itu go anywhere. I mean, you will be surprised to know that some of the biggest complaints you hear from people come from the most developed countries. Ya, jadi hal ini ya akan menyebabkan hidup kita itu menjadi susah dimanapun, tidak peduli dimanapun kita hidup. Dan bahkan kalau saudara tahu bahwa keluhan-keluhan terbesar mengenai kesukaran hidup ini sebenarnya datang dari negara yang bahkan paling maju. It does not depend on the nation you live, because the land, everybody complains because the land itself, the ground itself, no matter where the land is under the curse. Jadi kalau saudara dimanapun saudara hidup berada, ada banyak keluhan-keluhan karena tanah tersebut di mana saudara hidup, tanah tersebut sudah ada di bawah kutuk. One of the painful consequences of that curse is that men now have to toil upon the ground to eat. Jadi salah satu akibat yang paling menyakitkan dari kutuk tersebut adalah sekarang manusia harus berpeluh, harus berkeringat ketika mencari makanan. Whereas work was a blessing before the fall, now work became labor. Ya, hard work, hardship. Di mana sebelum kejatuhan manusia dalam dosa, kerja itu sesuatu yang berkat, akan tapi setelah kejatuhan manusia, pekerjaan adalah sesuatu yang memberatkan, sesuatu yang menjadi beban. So anywhere you go to now in the nations of the earth, all over the countries of the world, people work and labor, and yet it does not bring lasting satisfaction. Jadi dimanapun sudah pergi di dunia ini, sudah akan menemui orang bekerja, bersusah payah, tapi mereka tidak menemukan kepuasan yang terus menerus. And over the years, since the fall of Adam, thistles and thorns have multiplied and increased in different areas, in different forms. Dan bertahun-tahun setelah kejatuhan Adam ini, semak duri, rumput duri itu sudah dilipat gandakan terus menerus. You remember thistles and thorns are things that make life difficult. So now we have crime, we have theft, we have robbery, we have
maybe drugs, we have alcoholism, we have fighting, we have disagreements, we have government crisis, we have economic difficulties, thorns, and thorns. Jadi semadur ini seperti tadi yang saya katakan, inilah yang membuat hidup itu sukar. Jadi sekarang sudah dilipat gandakan di masyarakat kita mengenal ada perampokan, pencurian, pembunuhan, krisis di dalam pemerintahan dan berbagai macam masalah yang lain. So there are consequences of the curse all around us. Jadi ada akibat konsekuensi dari kutuk ini yang ada di sekeliling kita. I mean, because lands are suffering, people are crying and weeping, demonstrating, rioting, and because of the result of a curse Jadi, upon their ground. Tanah yang terkutuk ini banyak orang mulai mengalami masalah, mereka berdemonstrasi, mereka protes, mereka berpeluh besar. Saudaraku, karena apa? Karena tanah ini tanah yang terkutuk. So this is saying to us, it is possible for a whole nation to be under a curse. Jadi karena inilah sangat mungkin bahwa negara Anda itu ada di bawah kutuk. And curses and the results of curse are thorns. Things make your life difficult, painful. Dan akibat dari kutuk tersebut adalah semaduri. Inilah yang menyebabkan hidup saudara menjadi sukar, sulit. Thorns that don't make you to enjoy life. They don't give you comfort. They don't allow you to really relax and enjoy life. Thorns. Semaduri yang menyebabkan ketidaknyamanan kepada saudara. Saudara tidak bisa menikmati hidup. Semadurilah yang memberi kesulitan dalam hidup kita. If you want to look at, because time will not permit us. Karena waktu tidak mengizinkan kita. But if you want to look at other causes, other consequences of curse, you could go to the book of Hosea chapter 4. If you read that whole chapter, you will see what curses means on the ground. Kalau saudara mau melihat akibat-akibat dari kutuk ini, karena kita tidak punya waktu, nanti saudara bisa baca sendiri di dalam Hosea pasalnya yang keempat. Seluruh pasal itu sudah bisa baca sendiri. Hosea chapter 4. Hosea pasal yang keempat. So you can read it later. Jadi nanti saudara bisa baca. But why am I saying all this? Jadi mengapa kok saya mengatakan semuanya ini? Now this is where the role of the church comes into sin. Disinilah sesungguhnya peran gereja Tuhan. Now when Jesus came, waktu Yesus datang, He came to redeem man and the earth also. Dia datang untuk membebaskan manusia sekaligus membebaskan bumi. Jesus came to deliver us from the power of sin and also from the consequences of sin. Yesus datang untuk membebaskan kita dari dosa, dari kutuk dosa dan juga akibat dosa. And one of the consequences of sin is that the land that we live in, the land that we walk on was cursed. Dan salah satu dari konsekuensi akibat dosa ini adalah tanah ini sudah terkutuk. But when Jesus redeemed man from sin, He left the earth and gave the assignment of a continuous redemption and salvation of man to the church. Jadi waktu Yesus datang ke dunia, Yesus menyingkirkan semua konsekuensi ini dan Yesus memberikan keselamatan kepada manusia. So the same thing, when Jesus came, he had paid the price, but the church now should take up the mantle and the responsibility to go ahead and redeem man from sin and the earth from the curse. Jadi sama halnya dengan yang Tuhan Yesus lakukan ketika datang ke dunia ini, dia membayar harga yang sangat mahal. Gereja juga harus pergi dan membebaskan manusia dari dosa dan dari akibat dosa ini, kutuk tadi. So that is to say, the responsibility of releasing your land from the curse of Adam lies on you, the representative of the body of Christ. Jadi itu berarti tanggung jawab untuk melepaskan tanah ini dari kutuk umat manusia dari dosa ini ada pada pundak saudara sebagai gereja Tuhan. Ephesians. Kita buka Efesus chapter 3. Efesus 3. We're reading verse 10. Kita akan baca ayat yang ke-10.
It says, to the intent that now the manifold wisdom of God might be made known by the church to the principalities and powers in the heavenly places. Supaya sekarang oleh jemaat, dalam bahasa Inggrisnya lebih jelas, oleh gereja diberitahukan pelbagai ragam hikmat Allah kepada pemerintah-pemerintah dan penguasa-penguasa di surga. So look at where God is finalizing everything. Jadi lihat ketika Allah sedang mengakhiri segala sesuatunya. Is cornering in on a very important truth that is vital for us to know this way. Dia membawa kita kepada sebuah kebenaran yang sangat vital, yang sangat penting pada zaman kita ini. It says, you know, God is manifesting his wisdom to principalities, to powers, to all the forces that oppose God. Jadi Allah memanifestasikan kepada pemerintah-pemerintah, kepada penguasa-penguasa. And the manifestation of the wisdom, the manifold wisdom, because God's wisdom is not singular, you know, it's manifold wisdom of God. That manifold wisdom of God, the responsibility to release it to principalities and powers, now God said is giving it to the church. Jadi tanggung jawab untuk memanifestasikan hikmat Allah ini bukan satu saja, tapi pelbagai hikmat Allah tadi seperti yang kita baca, itu Tuhan berikan kepada kita, gereja Tuhan. The church therefore becomes the end time hope of the earth and of the ground where you live in. Oleh karena itulah gereja menjadi harapan terakhir zaman bagi Allah dan bagi tanah ini. It said the manifold wisdom of God that would defeat Satan. Now the manifold wisdom that would defeat principalities and rebuke and defeat hands down powers and principalities lies with the church. Jadi berbagai macam hikmat yang dipergunakan untuk mengalahkan semua penguasa-penguasa, menghancurkan semua pemerintah-pemerintah yang melawan Allah, sekarang diberikan kepada Anda sebagai gereja Tuhan. By the church, oleh gereja Tuhan, God will beat Satan hands down. Allah akan mengalahkan setan. Now by the church, nah, oleh gereja, every power of darkness, principalities will be silenced by the power of the church. Setiap kuasa kegelapan akan ditenangkan, akan dibuat diam oleh kuasa Yesus, oleh gereja. It says all the wisdom that God possesses, dikatakan bahwa berbagai hikmat yang dipunyai Allah, and all the manifestation and the manifoldness of it, dan semua manifestasi dari hikmat Allah ini will be revealed by the church, akan dinyatakan oleh gereja and through the church, dan melalui gereja. I mean, you know what principalities and powers are. Those are the forces controlling the earth and keeping it under bondage. Now through the church, those forces will be defeated. Nah, penguasa-penguasa, pemerintah-pemerintah yang artinya penghulu di udara yang melawan Allah, oleh karena itulah melalui gereja Tuhan akan mengalahkan mereka. So until the church knows its enemy, you will never be able to win them. Sampai gereja Tuhan, sebelum gereja Tuhan mengetahui siapa musuh mereka ini, kita belum bisa menang melawan mereka. And if the church does not know the assignments that it's supposed to perform, it will never be able to fulfill its destiny. Dan jika gereja Tuhan tidak tahu tugas yang harus dilaksanakan dari Tuhan ini, maka gereja tidak akan pernah memenuhi kepenuhan rencana Tuhan dalam gereja. And listen closely. Dan dengarkan baik-baik. The church had been focusing mainly on saving the lost. Saving the lost. Jadi gereja sangat berfokus kepada menyelamatkan yang terhilang. As if that is the end of the gospel. Dan kita lihat itu sebagai akhir dari Injil. But excuse me, so that is not right. Tapi mungkin juga itu nggak benar. One of the major works and challenges and assignments of the church is to take responsibility for the land and for the country and for the nation that you are planted in. Jadi salah satu tugas dan tanggung jawab utama dari gereja Tuhan
adalah kita ini bukan hanya menyelamatkan jiwa, tapi kita mengambil otoritas atas negara, tanah di mana kita berada. Now, taking responsibility for the land you live in. Mengambil tanggung jawab di tanah di mana saudara hidup. And standing between heaven and earth. Dan berdiri di antara surga dan bumi. And becoming an instrumentality in the hand of God to redeem and to salvage your nation. Dan datang dengan kuasa, dengan pembebasan dari Allah untuk melepaskan tanah ini, bumi ini dari kutuk. Bringing redemption both to man and bringing redemption on the other hand to the land and to the nation itself. Membawa pembebasan kepada manusia sekaligus pembebasan kepada tanah, kepada negara di mana kita berada. Now, before I go forward, I would like to give an example. I come from Nigeria, where we have many, as much as 45% of the nation that is claiming to be born again. Nah, saya ini berasal dari Nigeria. Saya ingin memberikan contoh ya. Saya berasal dari Nigeria. Nah, di mana di sana 40% penduduknya itu lahir baru. And people think, but that is a lot, really. That's Sesungguhnya really a lot. itu jumlah yang sangat besar. In any country that is much, that is a lot. Dengan persentase sebanyak itu sudah cukup besar. But you know, the problem of the church there, I don't live there now, but I visited there just this year. Tapi and I saudara, noticed, and the Lord revealed that this is the problem to me. Tapi salah satu permasalahan utama bagi gereja-gereja di sana, meskipun saya tidak tinggal di sana lagi, tapi kadang saya mengunjungi Nigeria, adalah ini masalah yang mereka punyai. Now the church has been busy so much with the gospel of salvation instead of the gospel of the kingdom. Jadi gereja sudah sangat terlalu sibuk kepada Injil keselamatan, tapi bukan Injil kerajaan. Because the gospel of the salvation focuses on the man alone and saving him, taking him to heaven. Karena Injil keselamatan hanya berfokus pada manusia supaya orang selamat dan masuk surga. However, the gospel of the kingdom focuses on the man, to redeem the man and to redeem the earth that the Lord created and give to man. Tapi Injil kerajaan itu mempunyai fokus, yaitu membebaskan manusia sekaligus tanah negara yang Tuhan Allah sudah ciptakan. So the consequence of that mistake is that we have so many Christians who are born again, millions, about 40 million Christians born again in Nigeria, but the economy, political life and the system, the whole life of the people is becoming harder and harder and harder and harder. Jadi and no akibatnya, change. meskipun 40% dari negara kami ini orang Kristen lahir baru, akan tetapi mereka ini situasinya tetap buruk. Jadi situasi politik, ekonomi setiap tahun bertambah buruk dan bertambah buruk. Life is still difficult for everybody. Hidup masih sangat sukar untuk semua orang. And if you go to that country, you will feel there are no Christians there at all. Dan kalau Anda mengunjungi negara itu, mungkin Anda tidak merasakan itu negara Kristen sama sekali. Because it's not showing, no evidence that God is really improving the life of people. Karena Anda tidak melihat di mana Allah ini meningkatkan kehidupan umatnya. Because people said the most important thing for us is to get the people saved. Karena mereka hanya berkata bahwa yang paling penting hanya selamat saja, menyelamatkan jiwa saja. But you see, when you look back at Matthew 24 verse 14. Kalau Anda mau melihat kembali pada Matius 24 ayat yang ke-14. You all remember what Jesus said there. Anda akan ingat apa yang Tuhan Yesus katakan di sana. He said, "This gospel of the kingdom." Dikatakan di sana, Injil kerajaan ini shall be preached as a testimony to every nation, to all the nations. Until that happens, it will not come back. Nations of the land, you know, the land grant, the world grant that we read in Genesis, and nation, the same thing. God is talking of nations, not of people, but nations, both people and the land. Akan diberitakan, jadi Injil kerajaan Allah ini akan diberitakan ke segala bangsa sampai pada kesudahannya sebelum dia datang. Waktu Tuhan berkata segala bangsa, itu berarti tanah, sama seperti yang kita baca di dalam kitab Kejadian, tanah bangsa ini sama. Jadi kita juga harus membebaskan tanah tersebut, negara That's kita. why I said this gospel of the kingdom, Oleh karena not itu, salvation,
kingdom. Yesus berkata Injil kerajaan ini, bukan Yesus berkata Injil keselamatan ini. This gospel of the kingdom shall be preached, and the gospel of the nation addresses nation, the whole nation. Jadi Injil kerajaan Allah ini ditujukan kepada negara-negara, tanah ini, All semua nations. bangsa. And when you go back to Matthew 28 again, Dan verse kalau- 19 and 20, Kalau Anda kembali kepada Matius 28 sekali lagi ayat yang ke-18, 19, 20. now in 18 it said, all power is given to me on earth and in heaven. And it said, go and teach all nations. Obey, teaching them to obey what I've taught them, all nations. Ya, So I jadi preach the gospel to all nations, teaching them to obey the gospel all nations, that the gospel of the kingdom. Jadi dalam ayat yang ke-18 tentunya segala kuasa otoritas saya berikan di bawah kakiku. Nah, Tuhan Yesus berkata, pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku, semua bangsa. Dan kemudian Tuhan katakan, ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang sudah aku perintahkan kepadamu untuk lakukan. Another problem of not understanding this fact of the gospel of the kingdom is that when you don't understand it, Masalah yang lain kalau saudara tidak mengerti mengenai Injil Injil kerajaan ini adalah believers who are citizens, orang percaya yang merupakan warga negara who are supposed to be saving their nations, yang seharusnya menyelamatkan negara mereka, who God put over that nation to be his representative to deliver the land, untuk yang seharusnya Tuhan tempatkan di negara tersebut untuk juga membebaskan negara tersebut, they start to isolate isolate themselves from the social life and from the community and from the country, and they say we are saved, we are Christians, and they want to live spiritual life only. They want to live in spirit, not in life. akibatnya mereka akan mulai mengisolasi diri mereka sendiri, mengunci diri mereka sendiri dari kehidupan sosial, dari kehidupan masyarakat. Mereka berkata kita akan hidup rohani secara kudus dengan benar. Jadi mereka mengisolasi diri mereka sendiri. They say we are Christians. Mereka berkata kita orang Kristen. We just want to pray. We are not politicians. We are not businessmen. We are just Christians. Kami hanya orang Kristen. Kami hanya mau doa, tidak mau bisnis, tidak mau politik. Kita hanya berdoa saja. Kita Kristen. We are spiritual people. We are spirit. Kita akan orang rohani. You know, it's not true. You are not spiritual. Tidak benar. Sudah enggak rohani? You are not. Sudah enggak? You are not. Sudah enggak? You are not spiritual. Sudah enggak? You know who is spiritual? Sudah tahu siapa yang rohani? He is spiritual. Dia yang rohani. You know who you are? Sudah tahu siapa diri saudara Flesh, sendiri? flesh. Daging, saudaraku. Daging kita ini. You know, that's why when you marry, Itu mengapa waktu saudara menikah because they shall become one flesh, dikatakan dalam Alkitab engkau akan menjadi satu daging, not one spirit. bukan satu roh. So don't pretend to be spirit. Jadi jangan berlagak seolah-olah saudara rohani. He is spirit. Ya yang roh. But you are just you are a spirit being, but you are flesh. Saudara memang manusia roh, tapi saudara juga daging. You know. If you are spirit, Kalau saudara roh, you will not be living on the earth. saudara tidak akan hidup di dunia lagi. Spirits don't eat. Roh itu nggak makan, saudaraku. Spirits don't go to shop and dress. Roh itu nggak ke gereja terus pakai pakaian gini. So calm down, relax. Jadi relax saja, tenang semua. God is spirit, he lives in heaven. Allah roh, oleh sebab itulah dia hidup di surga. So really, we are redeemed, and Jesus came into us and gave us the responsibility to be the channel and the canal of redemption to our nations. Jadi kita ini dibebaskan dan Yesus sudah memberikan kita tanggung jawab untuk membebaskan negara kita. He gave us the gospel of the kingdom. Dia memberikan Injil kerajaan. You know what Jesus prayed? Sudah tahu apa yang Yesus doakan? He said, Dia berkata, thy kingdom come. biarlah kerajaanmu datang. Your will be done on earth here. Hendakmu jadilah di bumi, di sini. And you want to escape.
Dan from saudara the earth. mau lari dari sini. But Jesus is saying you should come to the earth. Tapi Yesus berkata engkau harus datang ke dunia. But you want to go to heaven. Tapi saudara mau ke surga. But Jesus is saying no, pray for heaven to Tapi come. Yesus berkata enggak, kamu ini kerajaan Allah biar datang ke bumi. So the challenge is God created you as a church. Jadi tantangannya adalah waktu Allah menciptakan Anda sebagai gereja To take responsibility for your nation. adalah supaya Anda mengambil tanggung jawab And through- bagi negara Anda. And through the power of the gospel of the kingdom of God, Dan melalui kuasa Injil kerajaan Allah. according to Ephesians 3:10, defeat principalities and powers and bring manifold wisdom of God to bring salvation to your nation. Menurut Efesus 3 ayat 10 memanifestasikan berbagai hikmat Allah untuk mengalahkan pemerintah-pemerintah dan penguasa, membawa keselamatan bagi manusia dan dunia He ini. said through the church to bring defeat to principalities and power and liberating the nations. Through the church, the manifest of the wisdom of God will be manifested. It will defeat Satan and bring deliverance to all the nations of the earth, or your country that you are in. Dikatakan bahwa melalui hikmat Allah ini, maka gereja Tuhan akan melawan pemerintah-pemerintah, penguasa-penguasa, mengalahkan mereka dan membawa keselamatan kepada manusia dan bumi ini, tanah. So never be too spiritual to take responsibility for what God is putting you on to take responsibility on. Jadi jangan terlalu rohani untuk melakukan tanggung jawab yang Tuhan sudah berikan kepada saudara di bumi ini. Apa yang Tuhan ingin saudara lakukan? You understand? Sudah mengerti? So another problem, major problem, and why we have this conference is that many times when the church does not understand that the gospel of the kingdom, instead of saving a nation, churches end up building churches themselves. Jadi karena kadang-kadang gereja Tuhan tidak mengerti mengenai masalah ini, akibatnya gereja Tuhan bukan hanya mencari jiwa saja, bukan menyelamatkan sebuah negara, tapi hanya membangun gereja saja. So if you don't understand that the reason why you are formed as a church is to reveal the manifold wisdom of God and bring deliverance to a country. Jadi kalau Anda tidak mengerti bahwa alasan Allah membentuk Anda sebagai gereja adalah untuk membebaskan negara kita ini. So if you don't realize that God has made you a church as a means of deliverance Jadi kalau Anda to a nation from the powers of principalities and powers, Jadi kalau Anda tidak mengerti bahwa tugas yang Tuhan berikan pada Anda waktu menciptakan Anda sebagai gereja adalah untuk memberikan kebebasan kepada negara Anda dari pengaruh kuasa pemerintahan-pemerintahan penguasa di udara, you will be busy building your own church, building your single local church. Anda hanya akan sibuk membangun gereja Anda sendiri. And that is what is now happening all over the world. Dan The itu- church has misplaced its priority. Nah, itu yang sekarang terjadi di seluruh dunia. Gereja Tuhan kehilangan prioritasnya. So instead of the church taking responsibility Jadi- over the nation and the cities where they have been planted in, defeating principalities, defeating powers, and bringing liberation to the land, to the nation, we are busy building our church. Word of Faith Church, Word of Life Church, of Grace Church, and all that. Jadi akibatnya gereja Tuhan yang tidak mengerti mengenai masalah ini hanya sibuk untuk membangun gerejanya sendiri. He forgot. Yeah, he forgot. Mereka hanya sibuk membangun gerejanya sendiri. Akibatnya berkata ini Word of Faith, gerejanya dia, Word of Faith Church, gereja ini, gereja itu. Mereka melalaikan tugas tanggung jawab mereka untuk menyelamatkan bangsa mereka, kota mereka, di mana Tuhan sudah tempatkan mereka. Yeah. Because we lose the focus. Karena kita kehilangan fokusnya. And so we say, no, my church just want to get people saved.
Sehingga kita berkata, enggak, gerejaku hanya mau menyelamatkan orang saja. So we keep on building and teaching and pushing our people just to save individuals because it's the gospel of salvation, not the gospel of the kingdom. Jadi kita hanya terus mendorong jemaat kita hanya untuk menyelamatkan jiwa-jiwa saja, menyelamatkan jiwa-jiwa saja, karena kita hanya mengerti satu sisi, yaitu Injil keselamatan. So when the gospel of salvation is focused on one person, the gospel of the kingdom is focused on the nation, on everything, on the Jadi land and on the kalau people. Injil keselamatan ini berfokus hanya kepada satu individu saja, satu pribadi saja, tapi Injil kerajaan Allah ini akan berfokus pada sebuah kota, sebuah negara di mana Tuhan sudah tempatkan kita. So when where the gospel of salvation is focused, is rather enhancing the building of individual local church, of my church, the gospel of the kingdom establishes the kingdom of God upon a nation. Jadi jika Injil keselamatan hanya berfokus pada membangun gereja secara individu saja, secara sendiri saja, tapi Injil kerajaan Allah ini berfokus pada membangun bangsa ini. So that's where the principle of 12 comes in. Itu alasannya mengapa prinsip 12 Tuhan pakai dan masuk dalam gereja Tuhan. People who are focused at building their church, they will never understand the principle of 12. Orang yang hanya berfokus pada membangun gerejanya sendiri, mereka tidak akan pernah bisa mengerti prinsip 12. Because the principle of 12 teaches people and empowers every member of the church to go and establish the kingdom of God everywhere. Everybody. Karena prinsip 12 itu akan melatih, memperlengkapi jemaat gereja Tuhan untuk pergi ke segala tempat dan membangun kerajaan Allah. But when you just want to build your church, you are not kingdom focused. You know what you do? You are afraid that those guys will split from your church and start another church from their 12, and you are afraid. You are under the bondage of the spirit of fear. Jadi waktu saudara tidak mengerti ini, maka Anda akan mengalami ketakutan ketika melatih 12 murid Anda, bahwa suatu saat nanti murid-murid Anda akan mendirikan gereja-gereja mereka sendiri. Yeah, you got it. Pastors know what I'm talking about. Pendeta-pendeta di sini tahu apa yang saya ngomongkan. Pastors know what I'm talking about. Ya, pendeta-pendeta tahu yang saya maksudkan di sini. But when you are a kingdom man and you are just interested in bringing the kingdom of God to a whole nation or a city, you don't care. I tell my people, if you want to run away with the 12, run. I don't care. But nobody runs. Jadi kerajaan Allah, waktu Anda mengerti hal ini, Anda tidak begitu terlalu pusing apakah orang-orang itu akan mulai mendirikan kerajaan Allah. Jadi saya katakan bahkan di gereja saya, kalau kamu mau maju dengan prinsip 12, maju sana pergi. Tapi mereka tidak ada yang mau pergi dari gereja saya. But nobody runs away because they have been taught not to build their own kingdom. Nobody is interested in my church in that again. Nobody wants to build their own church, or everybody wants the kingdom of God to come to our nation, for our country to bow down their knee before the Lord. It doesn't matter, Baptist church, Pentecostal church, Orthodox church, Catholic church. We just are working for one purpose now, for one goal now, for this kingdom to come on the earth as in heaven. Jadi tidak ada satu orang pun yang memisahkan dari gereja saya, karena mereka sendiri sudah mengerti bahwa mereka tidak akan membangun kerajaan mereka sendiri, karena mereka sekarang semua hanya mempunyai satu tujuan saja, yaitu membangun kerajaan Allah, menegakkan kerajaan Allah di kota kita, di negara kita, di bangsa kita. You know, some people are concerned. Beberapa orang ini bingung. Just like it happened during the days of Moses and days of Seperti yang Jesus. terjadi pada masa-masa Musa dan Yesus. When some of those people were prophesying in the tent, in the Old Testament, some people came to Moses to complain. Those other people are prophesying without your permission. Why stop them from prophesying? And when in the days of Jesus, some people were healing, they came to Jesus and said, stop them from healing, because they are healing without permission. Itu alasannya mengapa pada zaman Musa dan zaman Yesus terjadi hal yang sama. Pada zaman Musa, ketika ada orang-orang lain yang mulai bernubuat, maka rakyat mulai datang kepada Musa dan berkata, hentikan mereka, kok mereka juga ikut-ikutan bernubuat. Waktu zaman Yesus, ketika ada orang lain juga yang menyembuhkan dengan kuasa Allah sakit penyakit, ada murid-murid Yesus yang datang, hentikan mereka, kok mereka juga ikut mendoakan orang-orang sakit. But you see, Jesus and Joshua, or was it Joshua or Moses?
Moses, they were kingdom-focused people, just like we want to be. Tapi saudara tahu bahwa Yesus dan Musa adalah orang-orang yang berfokus pada kerajaan Allah seperti saudara dan saya. So Moses said, "Oh, how I wish that all the people of God, all God's people will prophesy." Jadi Musa berkata, malah Musa menjawab dan berkata seperti, aku berharap semua umat Tuhan ini bisa bernubuat. And Jesus said, yeah, if they're healing and they are not from our team, from my disciples, good for them. If they are not against us, they are for us. Ya, dan Yesus juga berkata, kalau mereka juga ikut menyembuhkan, selama mereka itu, meskipun mereka tidak dari kita, tapi selama mereka tidak melawan kita, gak masalah, maju saja. Yeah. Because these people, these great leaders, they are just interested in spreading the kingdom. Karena orang-orang ini, pemimpin besar ini, mereka tertarik pada menyebarkan kerajaan Allah. So they are not afraid to delegate. Jadi mereka tidak takut sendiri. And to give authority. Dan mereka tidak takut memberi otoritas. And they are not zeroed in on the gospel of salvation, just individual, just one person. They want everywhere to be full of the glory of God. Mereka tidak hanya berfokus pada satu pribadi, satu individu saja, tapi mereka berfokus pada semuanya, yaitu membangun kerajaan Allah. Now, I see that we are late already, but I need to take 10 minutes or so to give you one truth. If you teach your people this truth, mind Jesus, about redeeming our land, I want to give you a key on how to redeem our land. If you can get it and teach your people, I can guarantee you that salvation will visit your nation. Dan saya tahu waktunya memang sudah lewat, tapi saya ingin ambil 10 menit saja. Kuncinya bagaimana membebaskan tanah di mana saudara berada, bagaimana membebaskan negara Anda. Kalau Anda mengerti hal ini saja dan Anda mengajarkan pada gereja Anda, saya jamin keselamatan akan melawat negara Anda. Haleluya. For me to do that, let's go quickly back to Genesis chapter 3. Mari, untuk saya bisa melakukan itu, saya ingin kembali pada Kejadian pasal yang ketiga. Genesis chapter 3, where we started from. Kejadian 3 di mana kita mulai tadi. This is a secret revelation on how to redeem your land. You can write that. Ini adalah pewahyuan yang sangat luar biasa mengenai bagaimana membebaskan negara Anda. Mari kita baca. Through this revelation, my brethren, in 8 years we have been in our church without having crusade. We don't do crusades. We don't do healing crusades or complete open door. No, just by doing church, home groups and church regular. We have brought in 8 years 1 million people to our church to give their life first time to Jesus. 1 million. Oke, dan melalui pewahyuan inilah di gereja kami, meskipun kami tidak pernah mengadakan KKR, kesembuhan ilahi atau apapun, kami hanya sekedar menjalankan gereja, tapi dengan prinsip ini, di gereja kami sudah membawa 1 juta orang menerima Yesus Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamat pertama kalinya. No evangelism, no campaign, no crusade, no. Tidak ada kampanye-kampanye KKR, tidak ada. Prinsip ini. Just by empowering the members of the church. Hanya dengan memperlengkapi jemaat anggota gereja. So now this is the revelation. It says the cause is the grant for your sake. In toil you shall eat, 17 chapter, the second part of 17, yeah? Okay. And verse 18, both thorns and thorns it shall bring forth for you. And you shall eat of the herb, just read it. Oke, mulai dari ayat yang ke-17b, saudaraku. Jangan makan daripadanya, maka terkutuklah tanah karena engkau. Dengan bersusah payah engkau akan mencari rezekimu dari tanah seumur hidupmu, semak duri dan rumput duri yang akan dihasilkan bagimu, dan seterusnya. Now it says when God caused the ground, dikatakan waktu Allah mengutuk tanah itu, thorns and thorns came out. Maka semak duri dan rumput duri mulai muncul. The ground, the nation started producing pain. Tanah tersebut, negara itu mulai menghasilkan sakit, mulai menghasilkan rumput duri ini, semak duri. And remember, that is what the church is supposed to stand in the gap to provide an answer for. Dan ingat bahwa gereja harus berdiri di antara
surga dan dunia untuk menyediakan jawaban. to save the man and to save the earth in which he lives. Untuk menyelamatkan manusia dan menyelamatkan tanah di mana kita hidup. Now, thorns and pains, Nah, rumput duri dan semaduri thassos and sorrow. ini adalah bicara mengenai duka cita. Sorrow, pain, troubles, Duka cita, masalah, sakit penyakit, uprisings, riots, dangers, kekacauan, segala keributan yang terjadi, catastrophes. segala kekacauan, Now, malapetaka. you remember Jesus came to redeem man, to eliminate sin and the consequences of sin. Nah, So, saudara- what is Jesus' answer to thassos and the thorns? Jadi saudara ingat, Yesus datang untuk membebaskan manusia dari dosa dan dari kutuk dosa. Jadi apa yang menjadi jawaban Yesus bagi semaduri, bagi rumput duri ini? So, what is Jesus' answer? Okay, we know that Jesus' answer for the sin of man is the cross. Jadi apa yang menjadi jawaban Yesus? Memang untuk dosa manusia kita tahu jawabannya adalah kayu salib ini. And we know Jesus' answer for the sicknesses of man is his stripes. Dan kita tahu juga bahwa jawaban Yesus bagi sakit penyakit manusia adalah bilur-bilurnya. But what on the earth will Jesus do about the land that is cursed? Jadi apa yang Yesus lakukan yang menjadi jawaban Yesus bagi tanah yang sudah terkutuk ini? We know the man can receive Jesus, can confess his sin, receive Jesus. But what on earth will we do about the land which brings forth sorrow and hardship? Kita tahu memang bahwa waktu seseorang menerima Yesus, maka orang itu bisa diselamatkan. Tapi apa yang harus kita lakukan dengan tanah yang sudah terkutuk ini? Ladies and gentlemen, Saudara-saudariku, I want to declare and submit to you tonight saya ingin menyatakan sesuatu kepada saudara malam ini. that our Lord and Savior Jesus Bahwa Tuhan dan Juru Selamat kita Yesus made provision for every consequence of sin sudah and fall of man. menyediakan segala sesuatunya untuk konsekuensi akibat kutuk dosa manusia ini. Therefore, brethren, I declare to you that if you don't preach the gospel to bring salvation from hardship, from sorrow, from pain, and to deliver your land from thorns and thorns, you are not yet preaching the gospel. Dan oleh karena itu saya nyatakan saudara-saudariku, kalau sewaktu Anda memberitakan Injil keselamatan ini tidak disertai dengan pembebasan untuk segala rasa sakit penyakit ini, segala masalah ini, maka Anda belum memberitakan Injil dengan penuh. You preaching half the truth. Anda hanya memberitakan separuh dari kebenaran Injil. Jesus made provision that the church might effectively stand in the gap for their countries and their nations and deliver them. Yesus sudah menyatakan bahwa